Wanje nyene twemera. Mama, uyu urabona umutoyi wanje, ayo mafaranga sinari kwemera harya amahera atabonetse kugira ngo ntatere amanyamu. Reka, reka. Hamwe urya mushatsi ndawushikura nkawushikura agasigara umushatsi ari umutwe ari ngoma gusa kugira aze arimwesha n'igipara. Urya mushatsi niwe yestariyemwo uburozi, zirya dirade zirya Nizo zirimwo. Nizo zirimwo ama esprit yiwe. Je nzokwereka siga ndakuyice nyene bakaguha. Every story matters. Well, my people, it's another day, it's another blessing kubana namwe ku munsi kundi, bakunzi ba STV. Dan for you kuri MIC za STV. Sasa bakunzi ba STV, murebe ikiganiro twakoze. Turiko Ange aje gusaba ikigongwe, kutubwira yuko yahenzwe na Daiso, yamusavye amahera, yagize iki, imishamirano yose mwarayibonye, nta ndafise. Rero sasa no munsi navuze nti reka hasi no munsi Papa ari we yandi nawe ndamushiriyemo aze ngaha vyumvire, kubera jewe naye nakubaguwe, naye nase gusubira kubandanya iyi content. Jaji no munsi turi kumwe, ngira ni ryo mbere bahuye n'ahandi, si ryo rya mbere. Abakunzi ba STV, murakomeye, ni sawa? Uriko uramwumva Andy? Amahoro cyane. Abari abarozi bawe bameze neza? Ahubwo rero sasa umuti we warakoze kubona baciye bacanamwo. Je ndi Umuti we warakoze umunyamukamba. bre. Jewe ndamutse abafana bacu, murazi ko televiziyo yacu bakunda cyane kandi nizere ko bariko baratwumva neza. Nta mic mfise kandi je rero je sinari mu kiganiro, ntaba bari bababeshe Dani ntiyampamagaye, ahubwo niryo rya mbere duhuye nabo kuritera aba bantu kugira ngo mubibona nanjye nabibona gusa ndabishirako ubuzima bukabandanya. Sino nize banza uramutse abakunzi ba STV, hama ndababwira icatwiye je nicara nawe uyu munsi. Ndabaramukije. Ibyo murimo twese turabibona, ariko je yaragize nawe bintera ubwoba mugeze aho muja mbona umuriro fya. Ibijyana byari bikaze. Ubupfumu nubwo buri buto buto burakaze. Ha. Muri make je ikintu ngomba kukubwira ni kimwe: hariho ubwenge bwo kurwanira ikintu mu buzima. Nihajye bavuga ngo inzoka mu kukurya iraca bugufi, iraca bugufi ikiyorosha ikiyorosha, ibintu bikagenda neza. Hanyuma ngomba ndaguhe, nubwo ntarabona ico kiganiro, ndabiye ku biganiro byose maze gukora aho bigeze uyu mwanya, ukwiriye gutahura yuko wibwe kandi amahera yawe ntarahera. Arya amahera ni menshi, nimba numvise filime byose nyibuka. Ayo nyene. Arya amahera ni menshi cyane, muri aya mezi make ntibarayamara biravye neza, kandi ujya mu tsipa ashobora kuba nawe atarayaronka, ariyo mpamvu akimwishyira kujya mukobwa. Wewe iyegereza ujya mukobwa, ibindi byose bizokwikora. Ujya ari mutoya wawe uramuzi do age jusqu'à, ushobora kuba waranamwogeje ari mutoya. Sana. Uramuzi rero, ibyo byose nimubizi. Koresha ubwenge ufise Imana yaguhaye n'ubumenyi ufise hamwe no kwiyumvira cyane, uyumvira sinomutangurira gute kugira ngo umenye umaze kumenya ko ayo mahera arahari cyangwa ntagihari. Nubwo Bavugane. utazi ko amahera arahari cyangwa ntahari, iyo niyo mpanuro je nagomba kuguha. Kandi niyo nabonye bamwe ngo barashwanye, nimba barashwanye umva hasigaye iki? Ni umwanya mwiza nawo kubikoresha neza, ugaca ugira iki, ugaca aca bugufi umenya bakumvikana. ukuri. Soit amahera arahari cyangwa hariho make cyangwa hariho ayangana, nubwo yoba miliyoni 10 z'igihara ukazirekipera, biruta ubusa cyangwa biruta guhomba yose. Nanjye Dani ko yampamagaye, ndibaza ko yanzaniye amakuru mashasha. Jewe nta kintu canzanye, abakunzi ba STV, yari impanuro yanje, ushobora kuyemera cyangwa ntuyemere, bivana aho nyine uza ukuza kuyakira. Abakunzi kandi mu mabaye kubona binjira mu biganiro byanyu, ariko je ntabirimo, ariko ari abakunzi ba STV, bye bye, tuzosubira, bye. Asante sana, asante sana kabisa ku Turagushimiye mpanuro. cyane nyamurika impanuro niwe nyamurika imuhamba. Sasa abakunzi ba STV, none yuko ndahejeje kumuha impanuro bwabo, rero sasa Jaja antwa ashobora kuba atazi ico namuhamagaye no munsi. Abimenye. Jaja rero sasa, uriya rero sasa nasanze ba bantu sha twagiye yongera barakomeye kwe, yega je nasanze umunsi uraho bariko barashwana. Nakwe. Ih, bari mu makofa ptitse barageramiwe amakofa, ariko n'ubugesera arira agirika ko induru avyumva. Rero mu nyuma yaho arasubira aramundondera, arambwira ati turaza tuvugane, ndakeneye ko tuvugana. Ncambwira je sinzosubira hiyo, urabona ko yamakije ujya munsi sinzosagaruka ngo dukore ku kazi hanyuma dushobore kuvugana. Nawe arambwira ati jaja jewe nkeneye ko tuvugana, subira nkamusaba ikigongo. Rero no munsi naho iwaho kudesida ati jewe ubandanye ushiramwo imiti canke mwumvikane nk'abantu bavukana. Rero no munsi nico naguhamagarira ahanini. Entreta aguhamagaye anje wumvise akubwira ndamubabarire ko amafaranga akiyafise canke. Umva, wewe wumvise yakubwiye kugira ngo utume imbabazi. Mu byo Yagutuma yambwiye. imbabazi, ijambo nyamukuru wumvise Ijambo cyangwa nyamukuru. utuma ugira ku haji yo kumuhamagara. Jambo nyamukuru numvise ko bavuga yuko amahera ari kuri konti ari hagati y'imiliyoni 18 na 19, kuko bya bintu twabasangamo by'imiceri byavuye muri ajya amahera. Bumva bashobora kuba barakoresheje nk'1.5 miliyoni cyangwa 1 miliyoni. Mwumva mugari ariko arestima aho uvuze ati jewe n'ukuri kw'Imana amahera ashobora kuba asigayeho ari hagati y'imiliyoni 18 na 19. Rero sasa Ange Jaja azoze nukuri tuvugana. Sinzi ko yaranse no guturuka imbere ngo unamukubita, kuko urabona munsi ko ari wakazi avuga ati jereka je uzompu. Ndamubwira jereka nzoguhuza Jaja, sino mu telefone ubu nyene ngo umuhure, kuko vyohava bihera nabi. Reka nzobanze numvirize uko avyumva, nimba avyumva neza canke atavyumva. En fait, Dani, nimba yaraje akiyumvira akakubwira kugira duhure nanje, yari control. Hasigaye amafaranga nk'ayo, izo miliyoni 10 na 19, sinumva ko noreka kutamubabarira. Urya ni mutoyi wanje, kandi ndakeka kuba Radahise yaramujanye, ntiyamujanye kubera ko amajambo yakoresheje. Burya bintu vyanje ndazi, warabibonye ahantu henshi twagiye ku baganga, twarajanye, ni imiti yakoresheje. Anje mu muryango turamwizeye. Si kurya yari ameze kugira nawe ushobora kumuha konte, ubisigura yuko wari umwizeye. Twari tumwizeye. Ndafise barumuna banje benshi, basaza banje, mama na papa ndacabafise. Rero ko nararavye Anje bivanye n'ukuntu ndamuzi, mbona umenga niwe. Wacangamutse, namukunze. nutuma kuri Kandi terrain. ni umuntu aciye ubwenge, yarize, afise économie. Urumva rero, en fait rero iyo arakubwiye yuko yoshobora kuza tukabonana, vraiment ndumva yuko ntovyanka, kuko ubundi harya ni handi bavuga ngo gutera igereganyo. Nari namaze kubona ko nibwe, kwari kugira nyene nsatire. Urabona ko nemeye nkaja no ku baganga. No ku baganga b'ikirundi. Hariya kwari kugira ngo nyene guta umutwe, uravyumva, mugabo urabona ko burya muganga yakoze. Ya muganga yarakoze, kuko amakofi nasanze ariko barajyana, avuga ati ibintu igasine nibaza ko gusubira gucanamo. Kugira yigarure harya ni kaga ni kwa kuntu Kwa yatubwiye. kuntu Yararavye. yatubwiye Abaganga nabo bakora nk'abaganga. Yavuze ati sinamusarisha, nimba yarasubiyemwo agapima ibyo bintu vyabo, akabona amafaranga ashaka afise, yavuze ati ahubwo reka ndamuvure. Ndamuvure, hanyuma ashobore gukanura. Yibuke mukuru. Kubona Dayiso cyane, yibuka yuko umunsi nja kubaraba yavuze ati ngo je ngo nzoca hejuru, ngo nawe ngo nce munsi. Umva, yakubita hasi Jaja bazomusanga hejuru. Rero sinzi aho bakunze ba STV, rero sinzi aho bizoherera. Reka je ndabasezere ko ndabasanze ngaha mukomeye, je nze mu marasazi. Rusara yo, reka rwosara, ivyo yakoze bizomusubirako. Wari uzi ko tutagusara nyene, none ko wari uzanye baza kurikubitira muhira. Ahubwo yo ahubwo niwe bateza wabazanye. gusara nyene. Asatiriye kuri Ange, imiti irakora. Jewe ndakubwire da, jewe ndi umukozi w'Imana, jewe ndasenga pe. Muga kubera bivanye n'ukuntu ayo mafaranga yambabaje, miliyoni 20 ni naremeye ndagenda. Jewe ndi umunyamakamba, ntitwiba vraiment. Nikikunda kabisa, ndazi si wi. Ayo naho vyari kwanga, ndumva nari kurira indege nkaja muri Nigeria, amafaranga nari ndayafise. Ibintu ko bikomeye. Umunyabwenge. Sasa reka je ndamuronderere basi Ange. Rero aha nyene ndibaza tuko no munsi ni turi muri weekend, na munsi nta shuri yagiye ko canke nta sha yanabihevye, ko urumva yagiye kwa Daiso ku mugabo. Reka ndamurondere. Murondere vraiment. Ubundi rero sasa Ryari ishavu. Cyari shavu kwe. Amafaranga Allo? urayazi. Uri Ange, gute? Meze neza? Uri mu bihe? Okay, ashobora kunsanga ku kazi handi dukorera ubu nyene. Ndagufitiye surprise ngo irara. Yego. Basi abakunzi ba STV bumva yuko Ange atwemereye yuko ari muhira, ni hafi yo ngaha ngira hagira ati Yakitse, asigaye yitabana neza. Umva atitaba atujije, kiriya gihe yararandagurika. Yarahamuwe ga, yari yamuhamuye je mugana nawe usiga ntiyagukubita none igihe wari ukiri cyangwa mwakundana na Desu uri hariya? Ndayiso yarampemukiye sana. Sha abahungu n'abana babi. Sasa abakunzi ba STV, reka turindire gatonya, turaza kugaruka. Ange niyo ashobora kugaruka. Umuntu umenga ayorotse moto. Karibu, karibu Ange, karibu, karibu. Sawa. Karibu, nta na kimwe yagutinya. Amahoro. Muramutse, muramutse, nta na kimwe yanje, muramutse, nta na kimwe. Ni sawa. Ngo murashobora kwicarana gamavuta. Karibu, karibu. Enda nakunyotewe. Merci. Enda nagukomba. Eko kwicarana nanjye. Gute yanje, umeze neza? Yego, ni sawa. None kumwe ufise ubwoba. Ega mukuru wawe nawe mutiya. Ngoba sinobubura. Mukuru wawe nawe mutiya ameze neza, vyuma afise umutima mwiza. Turazi ko nari nakwemereye ko nzomurondera kugira dushobore kuvugana. Eh, wari wabinyemereye. Nabikwemereye kugira mushobore kuvugana, namubwira yuko Daiso ubundi ibyo byamenyekanye, nawe aravuga ati je nta kibazo. Ndamubwira amahera asigaye kuri konti, yarayambwiye naya ahagaze muri aya. Rero ndamubwira yuko wambwiye yuko ashaka kumusaba ikigongo. Rero mugabo ivyo ntabimubwiye, mugabo urumva ivyo hasigaye hariho wowe wimwibwirira, ukamubwira ugaca ku mayange avyumvire we nyene. Aho nturi umwana muto henguwe. Jewe icyatumye ndaguhamagara jaja, maze ibintu byinshi naciyemo, basi nawe ukora amakosa menshi kandi byarakubabaje, ubu narigaruye. Sasa we rero amahera yawe amari kuri konti nje ndayazi, sigaye ko imiliyoni 18 amahera yiwe asigayeho. Ca mvuga rero kubera ngira sinzi uriya mupfumu wagiye kugira ngo kweri sinzi niwe yangaruye, jewe bwenge bwari bwarapoteye, saga n'ibyo wambwira byose sinavyumva. Camvuga ati rero jewe nze guhamagara Dani, jewe azongera kunsabira ikigongo kubera je sinamurungika imbere, namukoreye ibintu vyinshi, yarasesaguye kubera jewe, ayo ni vyinshi yakoze kubera jewe. Reka jewe azombabara ndamusabe ikigongo, hama amahera yiwe ndamufitiye yari yarayisize kuri konti ndayamuhe. Hajya hose ngo baza badani baza muhira gaje ntana nari mfise inkoni zari mu kunyica aha mbere, ubu ashobora ko nsigaye ku Mupfiki rero nawe. Kurya sinya ntasumira umva yashaka ajya amahera yawe ndayaguhe, ngo yose ngo ndayamuhe yose, waciye ngo yikoreye imigabo kumbe nayo nawe nyene yuko aguma kuyiha aca atoroka. Kumbe yagutwaye ata rukundo rurimo. Eh, yari yankunda ajya amahera yawe. Igihe twasanga aryamye ugashika nawe uhundagura, hajya yari yaraye arahondwa nawe ushika uhundagura. Urya munsi wose ngumbura utahazanya naye ashi ndavuga ati Babarira petite. Nanagumanye ikintu n'ubundi nagapfuye. Nanje nari ndage mahera yari yarambabaje vraiment. Aya numva umenga nosiga ndakuyice nyene bakaguha. Birumvikana amahera ntiyari make. Ashi nawe wari warapararanganye kweri. Pararangana gusa. We miliyoni 40 urazizi. Urazi mu barabu urazi ngene dukora. Nta makuru ufise. Rero sasa ikibazo Ndabarira cyane yambwiye yo ahabwa Imana ishimwe akiri ko ari menshi, nubwo twakoresheje aho twakoresheje twara nta kundi ucuyahera, mugabo ikiriho ni uko amahera yawe nzi ko ariko uko ari kose azokugirira akamaro. Maze ndakubwira ry'amafaranga nuko nabaye incabwenge, ubundi iyo tabana n'incabwenge hariya twari gusubira guhura nk'izi saha nk'iki gihe umbara ati yose mbabarira, jewe nari narababwiye ko muzoca mu kuzimu nanjye nkaca hejuru. Ayo mafaranga sinari kwemera, harya amahera atabonetse mwari gupfa. Ashi cyari kuba ari kimwe kabisa. Dani naguma ndamubwira ati byarindi. Jewe naye nagize ubwoba. Je mwana w'umunyamakamba. Mwera wagiriye ku mupfumu ngo mwe muzoyazana ry'amahera, nkavuga ati je nawe nzofa ndamuhaye nawe azogera ku bapfumu bahewe, kumbe yari yasize ku muti nabona umenga ni asha isumwize yewe baranje ndayise no mwana nzosiga rero imiti yari yarasize wese nayo nk'ikiyo karabona kumenga uri imbere yanjye umenga nacumaze. Yari imiti yarashize ko vraiment yari. Je nawe nakuri mu icupa reka je ndazi ibintu, je naragenze amahanga nabanye n'abantu batandukanye, numva je umuntu ari ku muti ndashobora kubona ati uyu muntu vraiment Ari ku yararozwe. karoge. Ararozwe. Je gwe nabanye n'abantu tutavuga ururimi rumwe, amasura atandukanye, urabizi ko nagenze amahanga menshi, maze kukubona hano uko nagusize narakuravye kwanza ndasaba kuraba uyu ni umutoyi wanje nyene twemera mama uyu urabona umutoyi wanje n'umuha amafaranga 100 yari umunyeshuri, inyuma y'uko byamubaje usanga yafise ntashobora kugura nta kintu Nta kintu na kimwe ashobora kuyakora. Oya vraiment. Rero none tuzobigenza gute kugira Shadayise tumukure kuri irya konti ne, kuko numva umengo ni ibintu biteye ubwoba. Perezida arapfugana uzoduha amapa turagiye abazo badushika tuzoba turi indani tuzokunyegeza je Dani nzazi tuzoba turi kumwe hama muzosohoka umuryango wa banki w'isakoshi niwe uzobasheriza wewe kubera umugabo ntashobora kure oya mugabo ntikoresha kose umugore. N'ibibaho. Umugabo ntashobora kwikorera ibintu abizi bari kumwe n'umugore n'ugenda uramupepetsa nyene niwe uzotinya n'abantu muri Nanjye banki ndabizi kweli. uvuga ati wowe sheri we none ubizi ko twandiwe uri umugabo wanje ntaco tutokerera aho mw'ibarabara ndagusoma, hanyuma rero uzoba ushika ku muryango wo gusohoka hanze nanje tuzoba famille yose bibaye ngombwa n'igipolisi nzokizana. Kugira ngo ntatere amanyamu. Reka, reka. Hamwe urya mushatsi ndawushikura nkawushikura agasigara umushatsi ari umutwe ari ngoma gusa, kugira aze arimwesha n'igipara. Burya urya mushatsi niwo yesitariyemwo uburozi. Iyi mitwe wayipanze. Zirya dirade zirya Nizo zirimwo ama nizo zirimwo ama esprit yiwe, je nzokwereka. Iyo mitwe wayize kuva ryari gajaje? Jewe umutwe numva Jewe umwana urakaze w'umunyamakamba, reka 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 reka, n'amakuru barababesha. nizera nayo ubusa. Nta makuru dufise. Urumva manzira ndiye ndabikubwira aho dushitse ko wewe uzoba ufise isakoshi, je mbere nzogomba mbere dutonde twese haseruke jewe, waza bayibaza ngo jewe nyina kimba ndazo zosanuka, ce nigira nk'umuntu Ashake gusara. Ace nigira nk'umuntu agize nyene ntarinzi ko tuzinanye iki isakoshi nzoba ndayitora. We nzoyigushikura biboneke ko umenga nta Nico yarazi. Ntabyo twavuganye. Hama rero nawe aca asara, ubwo nyine agisara azoza abona minote. Erega sinoza ndumva, erega je narondeye amafaranga ubu je, reka reka reka. Hama ce ndayitora, maze kuyitora ce ndayiha musaza wanje, azobona nka cenge ndayihe papa nawe yubaka nazo kubaka papa cagumiza ngaho. Hama nta kindi kizoba gisigaye, wewe wazoshaja mu munyororo, kuko ndazi hari igihe azoba agomba kudustressa, azobanza tugende tumubikisha nko mu myaka 2. Abanza gume. Abanza gumeyo, abanza yibu kugira azogaruke yaratoye ubwenge. Mugabo azo mwico gihe azogenda iryo mushatsi nawe nzoba nazanye inuze Ndayisara Ugwembe bya bintu bakoresha kera. Ibikaya. Nzoba nimba urugwembe ndamumurya mushatsi kugira ngo za surprise baze banze Zibanze zigabanuke. Dani, ngomba umpanure ibyo bintu ndiko ndamanura sivyo? Oya, je kuko nta bundi buryo, kuko nimuzo kuko ntazomuha uburozi ngo ashobore kugira Ivyo n'ibizokunda. Namiki Kare, ntamusubira ku ishuri, bandaye urya muhungu, je nzoca ndakujana nawe ku muganga abanza gukora utuntu vyose yaguhaye imiti, kuko hari ibintu ngaho bitaraguheramo, reka je ndacabibona. Hari ibintu urashobora umenga arashameze nk'akantu nk'akadesani. Sasa rero, sasa kugira twemere kugira aho nyamara bawe ujye muhungu n'umunyamara bana we niba mubona honyine, je naragomba no kumukoraho nkumva ndajugumiye kubona muga nanje sindi umwana hano. Nawe nturi umwana, wari washizemo akantu. Muga ndabona ati umuntu kabisa hariho akantu wewe ce ndaca kujana muhira tukuvuze bimere neza hamwe no mu mutwe ujya umwibagirwa nkuko wibagiwe ibere Naho ryawe. nagomba ko tuyakura ntazonyangira. Ntazokwangira. No mushika naye mubwire ejo. Kandi kwimubarira nonaha, ntuzorindire ngo hace umunsi wowe muzobanza mu gico kirori wenda kubariye kugira ngo abanze yibagirwe. Banze yibagire ibyabaye. Sasa rero, sasa Tuba tuyaronse. abakunzi ba TV nabo barashaka Niyo mitwe kuraba mbona rero. nuko bari. Nimba mwasubiranye neza, mwasubiye gukundana, nimuhaguruke muguhoberane. Mwabaye ukumburanye, nimurabane muhoberane nk'abantu nyene natwe mwaherukana kera. Urazi umwana aramukunda cyane se, ni umwana nkunda cyane mu tuvukana. Ntihorera gukunda umuntu wareze Uyu naramuhetse, nubone ngo waransumbye igitugu. Uyu akivuka uyu Umwana. naramuritse pampers. Uyu reka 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 reka. Sasa abakunzi ba STV, reka dushimire abakunzi ba STV nabo badufashije, baduhaye impanuro mu makomantere, baduhaye impanuro mu makomantere, mubashimire nabo. Nukuri ndashimiye abakunzi bacu mwaradukurikiranye, mwarabanye natwe. Nukuri ndashimiye n'uyu mubose wacu, urabona ko yaje ngaha, we niko tari ngaha arampa impanuro. Nukuri ndabashimiye cyane. Imana kandi rero mwese muzondondere, nzobakorera akantu. Uzobagurira akantu. Nzobakorera akantu. Nabo nabonye muri komantere ngo hari mwari muri kumwe ngo hariya muri Arabi. Bajya nzobashimira, reka reka reka, bajya bambaye hafi sinobibagira. Ah, okay. Sasa abakunzi ba STV mubona ko birangiye neza. Wanje nguyu nukuri Imana yaduhujije, ujya muganga nawe Dana arabizi tuzogenda. Tuzosubirayo. Sasa abakunzi ba STV mubona yuko birangiye neza, Ange na Jaja basubiranye, bahuje, kandi ivyo navyo rero vya Daiso as tugiye kubikorerako kugira iki kiganiro ntaza iyi mupango ntaza ubone tutarabikora, siko? Tuzobanza dukore ibi, abakunzi ba STV tuzobanza kubibereka ugiye mupango twahejeje kubikora. Sasa abakunzi ba STV mwese turabashimiye, abatanze impanuro muri commentaire naho. Every story matters.